proses penggantian kompresor walking chiller merek Pultron ampere di 9,4. Pressure kita taruh di 40 sementara. Sirkulasi. Oh iya, tadi sebelumnya kita sudah lakukan pemakungan, cleaning kondensornya dan cek semua instalasi. Level kita cek masih nampak ada penurunan dan dibandingkan yang posisi indikator suhu masih 23 derajat. Tekanan masih kita posisikan di 40. Ampere menunjukkan 9,7. Dari kompresor dia masih maksimalnya 12, masih aman. Kemungkinan kita akan nambah sampai 45 PSI. Pukul 17.30 kompresor timer walking chiller otomatis istirahat karena sudah mencapai suhu yang ditentukan 5 derajat. Untuk tekanan berangsur-angsur naik. Kompresor mati, fan mati, normal. Suhu tadi terendah 5 derajat, sekarang 9,8 derajat lagi. Evaporator istirahat semua sesuai dengan timer. Suhu di dalam dingin. Suhu ruangan 13 derajat. Suhu ruangan 13 derajat. Posisi 10 derajat, kontaktor berfungsi, chiller running kembali selama 15 menit. Kembali menyala setelah 15 menit. Pada saat posisi suhu 10 derajat, dia otomatis menyala kembali. Aduh. Kompresor dan fan kembali menyala setelah 15 menit pada posisi suhu 10 derajat, kembali menyala. Tekanan posisi normal masih di 40 PSI. Untuk ampere, sebentar kita cek. Untuk ampere posisi di 97 sampai 10 ampere. Batas maksimal kompresor Pultron
12 ampere. Oke, kita masih posisi running. Suhu jam 19.00, 2,6 derajat. Suhu masih posisi 40 SI. Untuk ampere kisaran 9,3. Panas normal. Filter dry hangat. Lumayan dingin. Oke, untuk memastikan lagi kita cek besok, kita lanjut besok. Oke.